אין די פרשה שטייט די לעצטע פסוק פון פרשת פקודי, כי ענן השם על המשכן יומם ואש תהיה לילה בו. די הייליגע חוזה פון לובלין זאגט, אמאל try ט א מענטש מקיים צו זיין א מצוה, ער וויל דאווענען, ער וויל לערנען, און ער פילט ס'גייט נישט, he doesn't feel it, ער האט נישט קיין הרגש, ער פילט ער איז אין די פינסטער, ער האט נישט קיין געפיל פאר די מצוה, ער האט נישט קיין סיפוק פון די מצוה, ער האט נישט קיין satisfaction פון די עבודה. און אמאל איז דא פארקערט, ס'דא א טאג וואס די זון שיינט, ער פילט א התלהבות, ער פילט א פייער פלאקערט אין אים, he feels very good. Now די דעת בעל הבית, די מענטש טראכט ביי זיך, די ערשטע עבודה איז בכלל נישט אזוי חשוב, ער פילט א התלהבות, דעמאלס מיינט ער ער גייט באקומען די ריכטיגע amount פון שכר, he's scoring a home run. אבער די אמת איז להיפך ממש, די שליסל, די טיר, די קארטל אריינצוקומען אין עולם הבא, איז דווקא ווען ס'איז נישטא קיין הרגש, ס'איז נישטא קיין געפיל, און מיט דעם אלעם שטארקט ער זיך און ער טוט וואס ער דארף, דעמאלס באקומט ער שכר. ער האט חשק, ס'איז נישט אזא גרויסע קונץ, די שכר וועט נישט זיין אזוי גרויס. זאגט די הייליגע חוזה, כי ענן השם על המשכן, ווען דער מענטש פילט פארוואלקענט, זיין עבודה איז נישט קלאר, ס'שיינט נישט, זאל ער וויסן דאס איז יומם וזרח, אזוי ווי די טאג, ס'שיינט, שכרו הרבה מאוד. ואש תהיה, ווען ס'ברענט אין אים א פייער, נו, okay, לילה, ס'איז אזא שוואכע מדריגה, ווייל ווען ס'איז שווער, באקומט מען מער. לפום צערא אגרא, די אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל זוכה זיין מקיים צו זיין די מצוות אזוי ווי ס'דארף צו זיין. At this moment וויל איך דיר בעטן דער וואס קען, משתתף זיין מארגן אם ירצה השם ביי מיין טאכטער'ס חתונה, מיט די אייבערשטער'ס העלפן ויום טייס השם שמחה באהליכם, אשמח לכם כמלחמה הטוב. Thank you.